A-ong asopi kachi-en atum ke luhe. Ne kelangno ong apotsi ning kanangdok bang oget lo ma. Pi apotlo Ingtipi pen Teronpi atum raje me eret ke ho. Ne ke ningjirpi lang Ingtipi ke ho. Kardom Karbi Anglong, lasi pining kachetong long apot ning arong parpiklo, lasi neli nolom video kevan bi arji dingpiklo. O lasi pini a video abangke nolom pachethang nei nei. Apotsi netum neli nangpaklang ponpo, lasi tangte lang iktha, lasi langle aphrang kanghon pen subscribe lapen like comment abang tengne rinon. Don atum lasi kadokave la Karbi Anglong arat aphan sitame choningrilo. I love you puko punon kalite nang unsend detpo. A few moments later. Another one. Another one. Breaking news, neta single lang kumarli ho, de ho. No, God! No, God, please, no! No! Later. Party kechodam aphan ke nelong hor do-olo ti kumarli de ho. Oh my God! Wow! Non mat I love you pu nangpunon kalite la theklonglo bo ho. 1 hour later. Ei kumarli, itum jirpo bang athom selfie chi-en tiklang bo ho, de ho. Oh my God! Wow! Hor jun ap e pute junri. What the fuck? Nang arta pen chelang rai le ning nangdok tu. I wanna know what kind of motherfucking deal he been getting. He need to get more of it. Ne langno dak sita neta ning chedok thek. 1 hour later. Just do it! The next day. O lasi don atum choro lo, nanglitum labangso video kelangpo, lasi ansose nang support dunji aphansi la Karbi Anglong arat atum aphan choningrilo dei ho, lasi kanghon pen kelang pajut thuitha lapen subscribe lapen like, comment lapen subscribe abang tengne rino dei ho. Mo chetong thunang kaprek a video along le chetong thunang dei ho.